Praise the Lord. Amen. Amen. Sipwe Amen. pwapwa me etiwa fengenikich meinisin, ami mi fitikich online, kich meinisin mi nonnom non ei nenian. Ikenai a iei 20 days ren ach prayer, are online prayer. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot non meinisin minne mei sopwela ne mut ngenikich pwan fang ngenikich. Non ei wewe non iten Jises ach we Samon Chon Amanau, sipwe pwapwa ne kapong ngenikich meinisin, ne pwan annim kich meinisin. Alem. Sipwe monneta ngeni kapasen Kot epwe tongei kich. Sipwe pwan atuanong noun Kot we chon angang ren Pastor Thompson Frank, pwe iei om we fansoun. Hallelujah. Are you blessed? Amen. Are you blessed? Yes. Kinisou sa pwan chusefan ngeni ei ran mi nom non ach kokkot, pwe iei met sipwe fori every Friday and Saturday iteiten maram. Kinisou Kot a pwan mut ngenikich ei ran ikenai, iei popun pwapwa tufich ei fansoun. Sipwe sopwei ach unusen ingawan non ach kinisou ren wewen ei tong an Kot ngenikich meinisin. Amen. Ese tittin, ese kikia, ese wor nepopun, ese pwan wor nemochun. Kinisou ren met i mi ata fan itom me fan itei, ika fan itach meinisin, pwe ei pwin epwe pwan eu pwin fan itom me ngang, pwe kich meinisin tori ach famini sipwe pwan manau me pochokun ngeni. Kinisou, mwareiti Kot fan itach meinisin. Ngang upwe pwan uwei ai kapong ngenikemi meinisin mi nonnom non ei nenian, pwan tori mi fifitikich won ach ei live ikenai. Ai kapong ngenikemi non iten ach we Samon Jises, nepwong annim ami meinisin. Kinisou ren anukunukuch ika afanafanach met seni an kapas non ngiki. Kinisou pun sia sinei, sia weweiti nge ese wor emon sourua epwe tongeni rewani ngunun ika manauen emon aramas non ei fonufan. Ne muchun sourua meinisin me fituk chok mecha. Rese tongeni rewani ngunuch, rese pwan tongeni rewani manauach. Amen? Amen. Kapasen Kot iei ewe a tongeni amanauakich, a feiochukich, pwan apochokunakich. Kinisou pwe nupwen sia pwan tipefon ren an kapas, iwe sia pwan feioch kich meinisin non ach rongorong, pwan non ach konu an kapas non ei fansoun. Kinisou ren meinisin met mi tufich ngenikich seni nepoputan pwan tori ei kinikinin fansoun. Upwe tungor sipwe pwan apisi noun Kot kewe worshiper. Kinisou ren ami anisi ei fansoun pwe sipwe pwan tongeni weitati nang ngeni ei kunakun ika ei fansoun. Amen. Ikenai iei aewin ranin ach chufengen non ei maram mi fo. Kot a pwan pachengeni ranin ach manau pwe kich meinisin sipwe pwan manau ngeni ei maram November. Pwan ikenai a pwan iei 20 days of our online prayer. Fan iten ach kewe famini ika aramasach, pwan tori aramasen fonuach. Iei ach kinisou pun ei ukukun ran a tufich ach sipwe fori, iwe a chok tufich pokiten pwan an Kot umoumoch ngenikich meinisin. Amo ami chon fifiti ei online prayer seni ewe day 1 tori ewe 19 days, amo epwe wor om vision ika epwe wor met en mi receive-ini anongonong ren manauom ngeni ekkei ranin soponon. Met ei si resinne pesengeni kich souneng non an Kot ei angang won ei online prayer, iwe sipwe achocho ne iotek. Sisap ukutiw ne iotek faniten manauach, faniten aramasach, pwan tori aramasen fonuach Chuuk. Iei met auchean popunapen ei online prayer. Pwe faniten ach sipwe kamochipe fengen, angang fengen, ro fengen, non ach sipwe ioteki fengen ngenikich. Pwe iei met Paipen mi apasa pwe sipwe fori non ekkei ranin soponon. Ese tongeni emon souneng epwe akkasai non ei fonufan non manauen an souneng nge epwe pochokun without prayer. It's impossible. Ese tufich. Nge napenon, ese tongeni tufich ngeni emon souneng epwe tongeni fetan won ewe an mi pung, ewe an minne Kot ereni pwe epwe fetan won without prayer. Ese tufich. Pwe ach fetan won ewe an mi pung si chok tongeni fetan won ren chok ach iotek iteiten ran me fansoun meinisin. Ese pwan tufich an emon souneng epwe tongeni wor arap ngeni Kot ika pachefengen nefiner me Kot without prayer. Iwe ina pwata mi weires ngeni emon epwe era pwe i souneng nge ese iotek non nonnomun. Iwe amo met en mi fiti, en mi rongorong non ei online prayer, amo epwe wor change, epwe make differences non en, epwe wor winino me siwinino non en, om kopwe tongeni receive-ini ekkei kapasen feioch minne mi prepare-ini manauom ngeni ewe fansoun tou seni ei fonufan. Iwe ikenai, iei our first prayer non ei maram November, pwan ikenai a pwan ukukun 2 ran ach fori ei angangen online prayer. So, ngang upwe tungor ngonuk, ngang upwe koni echo kon, nge kopwe sopweno ne invite-ini io en mi tongeni kopwe invite-ini non ei fansoun, pwe esap missini. Esap missini ei kapasen feioch epwe tou iei. So I want you to tag, ika connect ngeni io, ika call io en mi tufichin kopwe kokkori. Io kana mi kuna pwe rese tune in, ir mi feioch me ngaseno seni ei angangen online prayer, rese fitikich non ei fansoun, contact them. Pun ina wisom. Esor mi tongeni epwe perfect always. Esor emon epwe tongeni chok epwe weweiti me sinei met epwe fori iteiten ran. Ina pwata si mi need each other non ei angang, pwe sipwe tongeni always fori iteiten ran. Iwe upwe koni echo kon, nge upwe tungor ngonuk en na mi fifitikich. Ika ir mi wor chon non room, call them out. O, epwe ne tou ei kapasen feioch non ei maram. Come, oua etto pwe sipwe rongorong met Kot a pwan amonnata pwe feiochun ngunuch ika manauach ngeni ei maram November. Ika rese nom rem, contact them non ar nenien angang, text them, tag them pwe repwe tongeni join in non ach ei online prayer today. Amen? Iwe ngang upwe koni ei kon nge en kopwe sopweno ne contact-ini meinisin io en mi tongeni kopwe contact-ini non ei kunok. A pwa chenin Kot. Hallelujah. Hallelujah. io mi wor noun Paipen, sipwe suki nouch Paipen ngeni puken Ekistos ika Exodus. Io mi wor noun Paipen, sipwe suki ngeni puken Exodus ika Ekistos, chapter 12. Exodus sopun 12, chapter 12. Sipwe anneani seni wokisin 1 ngeni 13. Ai nuku a auchea pwe wisen chok anneani pwe epwe pwan fatafatoch ngenikich meinisin mi mommot non ei nenian, pwan tori ami chon fifitikich non ei ran ikenai. Non ach annea, nge sipwe nennenong non ena puken Exodus sopun 12, wokisin 1 ngeni 13 a apasa: Iwe ewe Samon mi Napanap a ureni Moses me Aron non ewe fonu Isip, Ei manam epwe iei ewin manaman ierin ngenikemi. Kopwe kapas ngeni ekkewe chon Israel pwe non 10un pwinin ei maram emon me emon mwan epwe angei emon nam faniten en me an famini, emon nam nge eu famini. Nge ika eu famini a chokukkun pwe esap it emon nam rer, repwe ineti fengen won me chon arur. Repwe pwisin ukukun fitemon aramas repwe eti, pwan ukukun ochan emon. Ewe man oupwe afini epwe emon atemwan eu ierin esap wor tenin. Oupwe angei seni me nein ekkewe pwin sip ika kuch. Oupwe iseis ekkewe nam tori 14un pwinin ei maram. Nge nekunion unusen ewe mwichen chon Israel repwe nieno nour nam. Mwirin repwe angei ekis chan ewe nam o tofi ngeni perkasamen imwer nepekin me ruepek pwan me asan. Ewe ia ra ochoch ie ewe nam ie. Iwe, non ewe pwin repwe arapa futukan ochoch fiti pinawa esap wor is non me chon ira mi kipwin. Ousap ochamas ika kukun non konik, nge oupwe arapa fiti mokuran me pechen pwan masouen non. Iwe ousap fokkun nikiti ekis nusun tori nesosor. Nge minne esap it remi tori nesosor, oupwe kenano. Epwe iei usun napanapemi ne mongo. Oupwe rinu kanapemi, oupwe ipweip sus o amwochu wokumi ne poumi. Oupwe tawat ne mongo ei Passover an ewe Samon mi Napanap. Pun non ewe pwinin upwe fetan fein non ewe fonu Isip o nieno ekkewe mwanichi meinisin nein aramas me ekkewe mwen noun man. Iwe upwe awarato ai apung won ekkewe koten Isip meinisin, pun ngang ewe Samon mi Napanap. Ewe cha epwe ewe asisinnen imwemi, pun nupwen upwe kuna ewe cha upwe nus me womi. Esap wor feiengau epwe kukemi nupwen upwe afeiengaua ekkewe chon Isip. Amen. Kot epwe afeiochu ngenikich meinisin mi rongorong me anneani an ei kapas. Sipwe iotek. Semem non nang, itom mi pin, non iten Jises aua apasa me kori itom mi pin, pun iei chok ewe it a mumuta ngeni am aramas aipwe tongeni ne kori itom non i. Pwan iei chok ewe it a forata non manauem me fori non nonnomum am aramas pwe aipwe tongeni to fochofochonong reom en ewe Kot mi pin. Pwe non iten Jises Semem non nang, aua tipeeu ngeni ei fansoun non am monneta me sukano manauem me ekiekim. Pwe en kopwe fori minne ka mochen, kopwe urenikem, apasa ngenikem met om kokkot, me met om afeioch, me met netipom ngenikem non ei kunok. Aua tipeeu ngeni pwe meinisin en chok kopwe fori. Ai iotek pwan fan itei non iten Jises. Ai uta ikei ngang esor, ua tipeeu ngonuk Ngun mi Fel, pwe en chok kopwe fos ngang upwe niwowoni meinisin met en ka mochen kopwe urenikem non ei ran ikenai. Afeiochu io ka mochen afeiochu, apungu io ka mochen apungu, me emweni io ka mochen emweni non ei ran ikenai. Fori usun minne netipom, pun iei met am finata non ei fansoun, pwe netipom chok epwe fis o pwonueta. Pwe fan iten Jises sia iotek. Amen. Amen. Non ach nesen iei met sia pwan rongorong seni an Kot kapas ngenikich fan iten kich mi manau ngeni ei maram November. Ngeni souneng me ngeni rese souneng, iwe kapasen Kot ngenikich non ei maram a apasa, prepare for marching. Prepare for marching. Monneta ngeni marching. Prepare for marching. Wewen pwe ei maram, maramen monneta ngeni ach sipwe ne karis. Amen. Monneta ngeni ach sipwe ne karis. In the end days, ika end times, met Paipen a erenikich, iwe era sipwe amonnata, sipwe monneta. Iwe sia fori usun seni ewe pun Petrus me pwin kewe meinisin, feito, feito tori kich, kich ikenai, kich mi monneta non ach iotek me ach osukosuku ach we King, ach we Samon Jises Kraist. Iwe ei maram, iwe pokiten kich sia fen monneta, iwe iei ena prepare for marching, nge a wewe ngeni ika epwe kar ika epwe pu ewe sewin, sipwe ne en me ipwach non ei manau. Wewen nge sipwe ne march, sipwe ne fetan tou seni ei fonufan. So we are preparing right now. Met sia kuna, met sia weweiti ekis meinisin. Iwe, ika pwe sipwe ne nefetan non unusen fonufan, meinisin muu, muu meinisin, a wor ra fen march. Ra march ngeni ar repwe ne maun ngeni ar kewe enemy. Iei usun met sia kuna, sise rong nge si mi kuna met a fen fis. Mi pwan wor ekkoch pwan muu iei, ir mi chuen stand in post fan iten ar repwe ne pwan march. Iwe iei usun met a fis ikenai, usun met sia fen weweiti met Semach Kot a makketiw non ei Paipen pwe epwe fis ngeni ewe fansoun soponon. Iwe ir iei ra poputa ne chufengen muu me muu, pwe fan iten ar repwe ne karis fengen pwe repwe ne fori usun met Jises mi fen apasa pwe epwe fis non ekkewe ranin soponon. Iwe ach kapasen feioch ngenikich ikenai, mi tou seni ach ei annea ikenai, iwe kich sipwe monneta ngeni ach karis. Kopwe monneta ngeni ach marching. En, ngang sipwe monneta. Iwe mi ngingin pwe e fos ngeni ekkewe ir ra fen uta non ei angang, non ar osukosuku an Jises niwin sefanito. Iwe mi pwan ngingin, mi pwan kapas ngeni ekkewe ir rese sinei, rese pwan wor ekiekin pwe epwe wor fansoun tou seni ei fonufan. Iwe iei minne pwe sia mochen pwe sipwe niwin sefanito ei topic, ach sipwe nukunuku sefani ngenikich meinisin. Pwe non ekkewe era manaman monneta, nge iei a era pwe manaman monnetan ach sipwe ne fetan, ach sipwe ne karis, ika ach sipwe ne tou. Iwe met ei ka anneani porausen chon Israel. Iei nepoputan porausen an chon Israel repwe ne tou seni Isip nge feino ngeni ewe fonuen pwon Kot a pwon ngeni ar kewe newo. Iwe iei nepoputan porausen ika uruon an chon Israel repwe ne tou seni non fonuen Isip nge feino ngeni ewe fonuen pwon. Iwe iei met sipwe weweiti non ei maram. Month of November, a month of preparing for marching. Iwe, kich meinisin sipwe nennengeni me ausening ifa usun napanapan, nonnomun, angangen ei monneta ngeni ach sipwene march, ach sipwene fetan. Wewen ei marching me non ach ei fos, non ach ei kapasen feioch, nge move from one location to another location. Ika move from the old location to a new location. Iwe ina wewen ei mokut seni ew neni ngeni pwan ew neni. Iwe iei popun pwe chon Israel re monneta, pwan kich sipwe pwan monneta, pwan tori fansoun tou seni ei neni a iteni fonufan, me feino ngeni ewe neni mi fo a iteni non nang, neniach kich kewe chon nukunuk non ach we Samon Jises Kraist. Pwan ei marching a pwan wewe ngeni ach move from one level of faith to another level of faith. Pwe ina wewen marching, move from one side to another side. Amen? Sipwene mokut, sipwene mokut, sipwe mokutukut, sipwene mokut seni kewe ia sia nom ia ngeni pwan ew neni ia sise mwo nonnom ia me mwan. So your faith, met ena nukunuk en mi nonnom non Jises Kraist non ei manau, this month, ina pwe move through from one glory to another glory. Amen? That's the meaning of marching. Kese mwo mochen pwe epwe ina usun nonnomun om na nukunuk. Epwe mamarita, epwe fefeita, epwe move from one level to another level. Iwe nge ena nepoputan efosun tou ika move from one location to another location. Eni kumi chommong ra sinei iotek fan iten imwer. Fan iten neni ir nonnom non. So you believe that, you receive that prophetic word, pwe non ei manau kopwe pwan receive a new location. Ika pwe Jises ese wareto non ei manau, kopwe chok nuku pwe en kopwe pwan move ngeni met ena eu sokkun nonnomun atmosphere en mi kukkutta me osukosuka non manauom. Nge ika pwe Jises a chok wareto ekkei kunok, hallelujah, praise the Lord, we all go home already. Amen? Amen. Iwe nge ifa usun ach sipwe fiti Jises? Prepare. Prepare. Monneta. So do you want to get ready? Are you want to prepare yourself? Ami mi mochen monneta, ei manau epwe fis pwe manauen om monneta chok? Ha? Iwe, mi watte met upwe fos me non ei marching, ei chok marching. Pwe sia weweiti move from one place to another place, ika one side to another side. So, he talks about a blessing too, feioch. Ena koukun feioch en mi nonnom non, epwe pwan move to another level of feioch. Wewen nge ena feioch om ke nom non, mi ekis mochomoch, mi ekis chok on and off. Nge feioch an Kot mi soposopono epwe come upon you. Amen? If I were you, say amen. Pwe ena ei feioch an Kot mi soposopono epwe urono, urono, urono non nonnomum, pwe en kopwe pwan emon mi wesewesen feioch non ei manau. So prepare to march. Sipwe monneta ngeni ach sipwene kares. Iwe, soposoponon met sia mochen sipwe challenge ngenikich meinisin non ei manau. Pwe manauen mokut seni eu neni ngeni eu neni, ika eu fansoun ngeni eu fansoun, ika eu feioch ngeni eu feioch, ika eu nukunuk ngeni eu nukunuk. I encourage meinisin, ami kewe os, ami mi chok manaueni choni ei angangen Kot, nge ami oumi chok mommot. So I encourage you, pwan nei manau, manau muta seni ena mommot. Om kopwe wesewesen angang ngeni Kot non om anukunuk ngeni Kot. Chon mommot non ei angang repwe uta meinisin pwe repwe angang. Amen? Iwe chon uta, uta fetan chok, nonnom non ei angang ese wor met re fori, repwe pwan kitipepe, repwe mokutukut. Pwata? Pun ei manau, we pray, ach nukunuk non ach iotek ngeni Kot pwe ei manau, chommong, chommong kewe ir rese sinei Jises, angang ngeni Jises, kunnu ngeni Jises, anukunuk ngeni Jises, this month, chommong repwe feito ren Jises. Pwata? Pun meinisin ekkewe chosen one repwe ne rong mongungun Kot ar repwe ne poputa call them in. Nge seni io? Seni kich souneng kei, kich mi rongorong kapasen ei feioch non ei maram November. Amen. So chon mommot uta, chon uta chok non ei rese fori och angang. Wewen pwe ika kese mwo anukunuk ngeni Kot non om angang, pokiten ka chok too much busy, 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 annut, annut, angang, angang. This month, epwe fis pwe wesewesen move from that area, move from that level. Nge kopwe ne poputa ne busy, busy, busy ngeni Kot, me pekus ngeni Kot non om angang. Pun ina masouen om prepare yourself for the returning of our Lord and King Jesus Christ. Amen. Amen. Woo! Praise the Lord. This is met sia prepare-ni pwe sipwe wato ngenikich non ei maram. Maramen November, maramen monneta sipwe ne karis, sipwe ne karis. Iwe nengeni me, masouen iei ua tori aunungatin kinikinin ei March. Meinisin chon March, meinisin re kan uta pok, ia repwe fetan May. Iwe ina eu ekiek, famini, mwichefen, pwipwi, mommongeang nounou uta pok non ei angang. Oruan, nupwen epwe ne fis March, nupwen sipwe ne fetan, nupwen ewe mwichen sounfiu repwe ne March, ese wor emon epwe chok finata inet a mochen epwe ipwou. Pwe meinisin repwe ipwe pok non ar repwe ipwou. Amen. You see, March, ach sipwe March, sipwe sesen ipwe pok meinisin. Uta pok, me pwan ipwe pok non ei angang. Amen. So church, ekkei om chuen chok sano mwan, sano mwirin, sata setting. Iei a fansoun sipwe nukunuku. It's time to prepare all of us. Pwe sipwe moketi pok non ei angang, sipwe ipwe pok non ei angang, sipwe uta pok, sipwe ipwe pok non ach angang. Pun ina masouen ach monneta, no more fitikoko, wesino ne osukosuken fonu me fonu, einang me einang, mwichefen me mwichefen, tufichin io me io ese tufich, kouno kei pwe ese tongeni uweikichita non nang ekkei sokkun manau. Pwe nengeni muu meinisin iei ra stand together, ra pwan march together. You see? Iwe ina usun an moketi pok me fetani pok ewe muu ren ewe group ar repwe uta pok me ipwe pok non ei angang. So if I were you, turn to your family members and uta pok and ipwe pok non ei manau. Amen. Can you say that? Uta pok. Amen. Ipwe pok. Ipwe pok. Me ipwe pok. Uta pok. Me ipwe pok. Amen. Amen. Nengeni, non ei marching an sounfiu nupwen sipwe nonnom, ningengau, wesewesen ningengau. Ningengau emon epwe mang pechen, mang poun. Ningengau an emon nonnono ikan, nge ika pwe meinisin re mi nonnono ikan. So I pray pwe sap ena kopwe pwapwa ngau non ei marching. Pwe fen en, ena kopwe wesewesen uta pok me ipwe pok non ei manau. Amen. Can you tell yourself that ngang emon upwe uta pok non ei angang, upwe pwan fetani pok non ei angang? No more nennesefan. No more osukosuk fetan. No more finata chok pwisin ai. Amen. Amen. Iei masouen marching. Iei masouen marching. Nge marching epwe prepare, epwe wor monneta non. Sipwe monneta non. Iwe aunungatin masouen marching, iwe meinisin ra kan chok ani chok eu uniform. Eu chok sokkun color. Eu chok sokkun style-en uf ra kan ufeni. A men pwan pwapwano io mi sokkono foutan. Iwe noun Kot meinisin mi affat fouter non ei manau. Mi wesewesen affat fouter non ei manau. You can go check up non puken Efisos, pwe kopwe kuna ekkana uf, ufoufen non ei manau. Pwe iei masouen ach ei monneta non ei maram November. Ika mi kona ufou ina, Pwe ke chuen uferi chok, ei nang, no, change it. Ese ketik non ei March, an noun Jises kewe meinisin repwe ne march. Iei sia chok witiwitino non ach salute. Sia chok witiwitino ngeni ewe rappwa an epwe ne tik pwe sipwe ne kares. So get ready and prepare yourself. Amen. Amen. Really, ese chuen toau. You think mi chuen wor fansoun kopwe kou imw me kouta ut, ese chuen wor fansoun. Look around. Every prophecy are fulfilled. It's all come to pass. Iei sia chok witi ei, iei. You see, epwe ne fis ei World War III, whatever, four, five. That's the time for us. Pun iei met si witiwiti ekkewe sign meinisin Jises mi apasa. Yes. Iwe, si mi apasa ngenikich pwe Kot mi pwan fang ngeni chon Chuuk ekkei sokkun gift. Sap chok chon Israel, sap chok chon America, sap chok chon Africa. Pwe mi pwan fang ngeni chon Chuuk anongonong won ar nonnom non kapasen Kot. If en emon mi nonnom non kapasen Kot, Jises pwisin a apasa non puken Ioanes 15, are oupwe nonnom non ai kewe kapas, nge ai kewe kapas ra nonnom nomi, ika ke tingor met esisinen non ekkei soponon, i epwe pwar ngonuk. Pwe meinisin minne oupwe tingorita reni epwe pwar ngonuk. Amen. En mi nuku pwe mi wor non Chuuk, Kot epwe pwan fos ngenir faniten met i a mochen? Yes. Om nuku mi tongeni wor chon Chuuk? Yes. Pokiten sise nuku, ina pwata we don't believe one another in our own state, ika country. Si chok nuku pwe Kot e fos ngeni chok chon Africa, chon America. But I'm sorry, no. Ewe niffang, niffang ngeni io? Ewe niffang an Ngun mi Fen ngeni io? Meinisin aramas ekkewe ir, they love the word of God. Kena ir repwe angei ekkana niffang meinisin. Iwe nennenong pwe iei sipwe ne tonong non auchean ach ei nesen. Chechemeni met ei ach ei topic ikenai. Marching. Ise era prepare to march. Prepare, prepare for marching. Mi pwan ngingin nge ekkoch chon sa ra chok utano won ewe tep pwe repwe ne sa. Ika mi pwan chok ngingin pwe mi wor ewe mwichefen repwe tori, ika mi wor emon noum a sona, epwe tori non imwom na, nge kese kupach, uta non kinas, eu chok nge nawa, ka chok afenena na, pwe ka sinei, nge kese no chok a wareto noum we a sona. Iei ngingin ei prepare for marching. Mei pung, upwe pwan apasa pwe mei pung met ewe chok kon a apasa faniten sipwe, nupwen epwe ne pung ei pistor ika ei rappwa epwe ne tik, mi pung pwe sise chuen no pupunu non, sise chuen no pwipwi non, sise chuen no samasam non, sise chuen no nounou non. En me pwisin no won an. Iwe chon re mi nom won ei stand post to march, ir mi fat pwe ir chok repwe tonong non ewe nang mi fo. Ewe neni Jises a amonnata faniten ir meinisin. Ina minne pwe ika en mi pekusun akkannut chok, please arise. Kouno mo ne akkannut. Ika en emon ka chok overtimes from job to job to job, so no time ngeni Kot, please, quit-ini ena job eu, angang chok non eu, nge start, prepare yourself for the rapture. For the rapture. It's very soon. It's very soon. A chok kaneto. Iwe, non ach ei text ikenai, unungat sokkun monneta. Paipen, ika Kot a ureni Moses me Aaron pwe epwe ureni ekkewe chon Israel repwe amonnata. Only three ways of monnota. Nge en monnota under, usun an chon Israel repwe monnota, Kot e ngenir ewe Passover. Iei usun an chon Israel monnota non fonuen Isip, ar repwe tou seni fonuen Isip, Kot a niffang ngenir ka ngenir ewe Passover. Iwe unungat sokkun monnota an chon Israel repwe monnota non ei text ika ei sopun 12 sia anneani. Nennenong non wokisin 3 ngeni 6, a kapas usun met ew me ew famini non Israel epwe monnota won. Iwe iei met a apasa, kopwe kapas ngeni ekkewe chon Israel, pwe non engonun pwinin ei maram, emon me emon mwan epwe angei emon nam fan iten en me an famini. Emon nam ngeni ew famini. Wokisin 4, nge ika ew famini a chokukkun pwe esap it emon nam rer, repwe inet fengen won me chon arur. Repwe pwisin aukukun fitemon aramas repwe eti. Pwan ukukun ochan emon. Wokisin 6, oupwe iseis ekkewe nam tori nekunion pwin unusen ewe mwichen chon Israel repwe nieno nour nam. Iwe iei met a fis non ewin point. Ei ewin monnota an chon Israel repwe en me amonnata ar monun asor. Repwe en me amonnata ar monun asor. Wewen, ei ewin point a apasa angei noum nam pwe om asor. Esap nam ekkewe nam pwe nam. Iten ekkei sokkun man, kukkunun sip ika kuch. Nam, esap ekkewe nam sia kan keni ach pwisin nam non imwach. No, no, no. Iwe iei met ewin Kot e ureni Moses me Aaron, met chon Israel repwe fori me mwen epwe atouru seni ewe fonu non Isip, weireno ngeni ewe fonuen pwon, amonnata fan iten noun kewe aramas. Iwe ew me ew famini repwe en me angei noun monun asor. Iwe, ena ewin ekiek, ika ena ewin point, angei noum nam pwe om asor. Angei noum nam pwe om asor. Iwe, sipwe nennengeni ei fos angei noum nam pwe om asor. Ewin ekiek met mi challenge-ini manauei, so take me while ai upwe complete-ini met ei vision Kot e pwar ngeniei non ei puk. Pun ngang mi cheki ekkan wokisin, nge konien ena ewin ekiek, angei noum nam pwe om asor, nge poputa akkom won ekkewe mwan. E fos ngeni Moses me Aaron, era kopwe ureni iteiten ekkana mwan meinisin non Israel pwe repwe en me angei emon lamb fan iten ar famini. Pwe ew me ew famini non Israel epwe wor ar monun asor. Iwe, en lamb a wewe ngeni ekkewe appanen sip ika kuch. Mi weweiti. Iwe, Kot e ureni Moses me Aaron pwe repwe kapas ngeni ekkewe mwan pwe emon me emon mwan epwe en me turufian sip, ika appanen sip, ika kuch, pwe fan iten an ewe famini, pwe an ewe famini epwe wor an monun asor. Iwe iei met ei Kot e ureni Moses me Aaron nge fan iten ekkewe chon Israel ar repwe amonnata me mwen ewe angangen tou. Ewin ar prepare, ewe famini epwe wor ar monun asor. Mi fat, Nge in my heart, when I study it, I meditate on it, I pray for this scripture. Well, why? Met ei kokon ien pwan affata pwe mwan ren. Nge, which is mi wesen pwan challenge. Pwe met mi fat nepoputan fonufan, pwe iei mi pwan nom non ei scripture. Pwe mwan ir repwe wesen wanong kapasen Kot non ar famini. Mwan repwe wesen angei mwenien Kot, repwe forata, repwe wanong non ar famini. You understand? Mwan. Ekkewe mwan, wiser, ir repwe wesen chon afanafana ar kewe famini ngeni kapasen Kot. In the beginning, nupwen Kot a create-ini everything, meinisin pachenong me ewe tanipi, wesino an kewe angang, a watiw, mwirin angei io? Io a fori? A fori ewe mwan, a wanong non an ewe angang, anganga ena angang. Tumunu ena angang. Amasoua ena angang. Nonnom non ena angang. Iwe iei eu ekiek, I challenge many men today in my lesson. Non ei aninis ikenai. Pwe kan ekieki, ua nge ika pwe emon mwan ese fori. Non en fansoun Moses e ureni, Kot e ureni Moses me Aaron, omusano pwe emon me emon mwan epwe turuf an monun asor fan iten an we famini. In my mind, on the other side, ua nge ika emon mwan non ei famini ese fori met ei Kot a era. What's gonna happen, people? Met epwe fis? Sap chok ewe mwan epwe poutuno. Nge io epwe fiti ne poutuno? The whole family. So I encourage you, please. Wesino ne fiti kana mwich ese namot ngeni om na famini. Wesino ne fofforun pung non mwichefen. Wesino ne fori anapanap ngeni mwan, ngeni mwan, nge ka nikitano om famini behind. Chommong chon fori angang ra ekieki wiser ngeni mwichefen, nepwin neran nge rese fori wiser ngeni Kot. Ir rese tongeni repwe tonong non ewe manau esemuch. But their first ministry is their family. You hear me? Amen. Iwe ach ei culture chon Chuuk kich, sipwe mochen pwe sipwe pwari pwe kich mwan. Ina pwata sipwe mot nein mwan. Sipwe pwan mot non mwichenap, pwan mot, motin mwan. What is that for? Met auchean monuk om ra era pwe en emon mwan nge ese wor om monun asor? Emon me emon mwan non Israel repwe amonnata ar repwe ne tou, nge repwe amonnata repwe en me angei noun monun asor pwe fan iten i me an we famini. In the other way, ika kese weweiti, an punuom na sinei Kot a nonnom won en mwan. Nengeni, chommong chon afanafana mwan, afanafana ei angang, punuer rese manaueni kapasen Kot. An noum sinei Kot seni ewe mwan. Look at all this preacher. Your ministry is your family. If a member of your family a tonong non osukosuk nge semau, nge a pwan seni chufengen ewe mwichefen, nge ika wor need non ewe famini, nikitir repwe mar non ewe mwichefen. Your responsible is the one get sick in your family. Iei sia fen otuno ewe famini, sia kata mwichefen. Pwe sia ekieki ika mi biblical. It's not biblical. I tell my wife this year, ika pwe ka semau, a wor mi semau non church ra kokko, a wor ach soma. I'm not gonna help them, I'm gonna help you first. This is what happened to our men. Can you say amen if you agree? Hallelujah. Praise the Lord. Iwe, suk ngeni, sipwe kutta met wewen lamb non ach ei text. Fan na ina mi wor ekkena small word, fan na. Iwe ina mi affatatiw non menni puk, e ngenikich met wewen na lamb. Ioanes sopun 1 wokisin 36. Can you go and read it in your family? Read it loud, pwe sipwe weweiti met wewen na lamb. Met ei lamb e represent-ini, ika met ei lamb e wewe ngeni. Anongonong won ei, angei noum lamb pwe om monun asor. Ifa usun upwe angei nei lamb pwe nei monun asor? Met ena wokisin a apasa? Louder. Cameraman, louder, read it. Hey, hey. Louder. Nge nupwen Ioanes, is that 36? Nge nupwen Ioanes a kuna Jises pwe a fetanito, a apasa, No, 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 no. John chapter 1 and verse 36. Pwe mi chok mochomoch. A apasa. Nge nupwen Ioanes a kuna Jises pwe a fetanito, a apasa, a apasa, iei ewe Namen Kot. Sap ngingin masen, pinapita ua stop-inuk me nukanapanom. Amen. Ei lamb, Kot e kapas ngeni Moses me Aaron pwe emon me emon mwanin non Israel repwe me turuf ar monun asor pwe fan iten ir me ar kewe famini, ei lamb e represent-ini Jises ngenikich non ei ach ei generation. Ina popun pwe non ei witiwit, ei angei noum lamb pwe om monun asor, iwe sipwe siwini ika angei Jises pwe om asor. Amen. Amen. Angei Jises pwe om asor. Iei wewen ei lamb me non ach ei text. Met e aiti ngenikich, ach sipwe weweiti, sipwe sinei non ei angangen amonnata an chon Israel monneta ngeni ar repwe tou seni ei old location, ngeni ar repwe feino ngeni ei new location, iwe repwe monneta won ar monun asor. Ew me ew famini ika ew me ew imw epwe wor ar monun asor. Iwe iei ei monun asor sia weweiti me rongorong non ach ei kaeo. Jises. Angei Jises pwe om asor. Ika angei Jises pwe om Samon. Angei Jises pwe om Samon. And my question is, ifa usun ai upwe angei Jises pwe epwe Samon non manauei? Mi wesen auchea ekkei ekiek pwe sipwe weweiti meinisin. Ifa usun an emon aramas epwe angei Jises pwe epwe Samon non manauan? Kopwe nuku. Amen. Ewer. Kopwe nuku. Nge an emon epwe angei Jises non manauan, epwe mut ngeni Jises manauan. Kopwe etiwanong Jises non manauom. Om kewe pung, om kewe nemenem, me mochenin om kewe meinisin me pwisin om won ngunukapom, iwe kopwe ngeni Jises pwe epwe an meinisin. Ina usun ach angei Jises pwe Samon non manauach. Wewen poum kei esap chuen poum, pwe poun Jises. Ekiek muna met ke kan ekiekingeta ka pwisin fori, sap chuen om. Pung pwe kopwe finata pwe an Jises. Ina usun an emon angei Jises pwe epwe Samon non manauan. Ikenai chommong ir mi nuku Jises nge ir mi chok chuen nukumach non nonnomur. Ikenai chommong ir mi nuku Jises nge ir mi chok sopweno nonnom fori tipis non manauer. Pwata? Pun rese mwo mut ngeni Jises ekkewe pung me nemenem non manauer. So I encourage pwi kei, my sister and my brother here. Ua ereni ika pun ami mi namot, oua ierittam non ei angang, oua chok nuku Jises, om na nukunuk esap anong. Pwe in the beginning, ach nuku Jises sia wewe ekkewe babies, ekkewe monukon. Ina pwata pwe ach monukon non ei manau si mi chok turuturukis, nipwakingau, kufukkei ren sossotich. Iwe nge ika pwe emon a mwan me fefin non ei manau, iwe ese chiwen no turuturukis non manauan, ese chiwen no sopweno me fori tipis non manauan. Pwata? Pwe ekkewe manau meinisin a nonnom non Jises, iwe ewe aramas a nukunuk non. Iwe ifa usun ach sipwe monneta non ach ei marching? Ewin sipwe fet? Angei Jises pwe ach Samon. Can you say that? Angei Jises pwe ach Samon. Pwan ew. Angei Jises pwe ach Samon. Iwe ifa usun om kopwe angei Jises pwe om Samon? Ngeni chon ika rese mwo weweiti, you need to born again. Epwe wor ew up sefan non manauom. Ami meinisin. Ese wor up sefan non manauen emon aramas weires an epwe tongeni sinei pwe a ani Kraist non manauan. Up sefan e fis nupwen Jises a churi ewe mwan mei watte wisan non ewe imwenfen non Jerusalem. I emon Farisi, Farisi wewen i emon chon force-ini epwe chok kuna annukun Kot. Wewen pun i emon mi sinei kapasen Kot. Wewen pun i emon mi afanafana kapasen Kot. Wewen pwe i emon mi pwan apochokuna kapasen Kot. Mi fommong, ika mi tekia wisan, nge mi fen pwan fin pun i epwe chon fori kapasen Kot non an Kot we angang. Iwe ekkei meinisin non na puk, puken Ioanes sopun 3, wokisin 1 ngeni 5, Jises era, you need to born again. Pwe om sinei osukun na ena kapasen Kot, om sinei me awewe ekkena kapasen Kot, om apochokuna ena annukun kapasen Kot, ese uweikutan non ewe manau esemuch. Ese tongeni uweikunong non ewe muun Kot. Met Jises a ereni, ereni kopwe up sefan. Iwe Nikotimus a kapasen aramas ngeni ifa usun, mi tufich emon chinnap epwe niwin sefanito fan oruan non nukan inan o pwan niwinung? Jises a apasa, ennet upwe wesewesen urenuk pwe ika kese up ren konik me ngun, en kesap tongeni tonong non ewe muun Kot. You need to born again pwe kopwe angei Jises pwe Samon non manauom. Ka up seni mama me papa iei, kopwe up sefan, kopwe muun Kot by water and the Spirit of God. Kich chon Chuuk sia ekieki pokiten sia mamarita, kich mi feino fan, fefan, fefan tori sia watteta, fefan tori ikenai, ina pwata sia ekieki pwe kich mi okay. Usun chok pwan Nikotimus pwe pwan ina met e ekieki. Farisi non Israel, kese tongeni Farisi ika kese upun Farisi. Wewen nge ewe kewe bloodline ir chok re tongeni repwe iteni ena sokkun, ir repwe wisen apochokuna kapasen Kot. Iwe mi fen pwan chosen one, pun i mi up seni ewe bloodline. Nge ina ewe na bloodline ese tongeni waukutan non nang. Hallelujah. You need to born again. Amen. So what is born again? You need to born from God. You need to be saved. Ke need kopwe saved. Not your title. Not you are a member for a church. No, it doesn't take you to heaven. Om top, om wis, om ieritam, om sinei afanafan, om sinei iotek, are wor noum Paipen, ese fori ngonuk pwe ko chok kei pwe kopwe no non nang. Only one way. And that's the only way to go heaven. Only Jesus Christ. Iwe iei usun met Kot e ureni Moses, prepare my people. Amonnata ekkena aramas me mwen repwe ne march me non Isip ngeni ewe fonuen pwon, repwe angei Jises pwe ar Samon. Hallelujah. So if I were you, I challenge you today. pwe kopwe mut ngeni Jises pwe epwe samon non manauom. Brother, how I do that today? Ei ran mi fen affat fan itom pwe kopwe surrender your life. Kopwe fangeta manauom ngeni Kot. Ka mwo ka attendini sukunun Bible, doesn't take you to heaven. Nengeni ekkei penen theology. Theology nge oput aramas. Theology nge fofforingaw. Believe me. Ikkei aramas tekia me non fonuach Chuuk, kewe ir mi sukunun Bible. An nengenir, fofforingaw ir. Only Jesus. Only Jesus. Amen. Only Jesus can save you. Ke kese weweiti pwe annean ngonuk pwe mi mak non Bible. Let me go there if I still remember my favorite verses. Pwe pwan iei met ua kan apply iteitan. Ausening, ausening, ausening. John chapter 5, verse 39. Iwe iei met a apasa. Ami oua achocho ne kaeo masouen ekkewe taropwe mi pin, pun oua ekieki pwe oupwe kuna manau esemuch non. Ekkei taropwe mi pin ra pwarata usui. You see? Amen. Pwan usun chok om an nutiting. A metek mokurom angei Bible, ka ekieki pwe noum na Bible epwe fori ngonuk och mettoch. Ika kese fen kokkori Jises. Ekkei mesen mak e mak fan iten chok Jises. Ina pwata me ese wor ningan me non nang, om pwereta fan noum na Bible, e chok wor ningan me non ei fonufan. Believe me, sap ngang emon theology, pwe use sukun ewe namanam. Nge I see a lot of theology hate people. Pwata o, ita repwe fen tongei aramas pwe a urer kapasen Kot. Re chok angei ewe ink, nge rese angei ewe ink minne mak fan itan. Hallelujah. You see? And I encourage you today, all of you. Aramas meinisin mi fitikich won ei online prayer, pwe kopwe angei Jises pwe epwe om Samon. Angei Jises pwe epwe om Samon. Oruan, preparation, ika angangen amonnata, a mak non na wokisin 11. Can we all read that, please? Exodus 12, verse 11. I don't care if you mad and you hate me. It's good you understand that. Okay? Pwe sukunun namanam ese for ngenikemi och. Amen. Only Jesus. Only Jesus can for ngonuk och. Let's read. Apasa. Nge iochu me ekkei chon annean pwe mi napengeni fai chukuchuk kei. Oupwe tawat ne mongo. Amen. A wes ewe turufi. Ika angei Jises pachengonuk pwe epwe i chok Samon non manauom. Nge iei a pwan kapas ngenikich won na wokisin 11. Iwe, nupwen oupwe ne mongo, oupwe ne foti nukanapan. Mwirin oua ipwe iputa sus. Ipwe mi kewe sus. Nge oupwe mongo, ami na mongo, oupwe chok mwittir ne mongo. Nge iei ika a ngenikich, sisap kapasen fofo, pwe fofo sap ewe monneta ena. Esap pwan ew esisinnen feino ngeni eu neni. Ika met, nge met epwe tongeni aiti ngenikich pwe epwe ew esisinnen feino ngeni eu neni? Oruan, era, ipwe iputa ipom sus. Nupwen sa kuna daddy, nupwen sa kuna wife, nupwen sa kuna son, ika daughter, ika emon chon non imwach, a fotata noun sandal ika noun susa, kopwe ne no ia, pwapwa pwe he's preparing to go somewhere. Amen? Iwe iei wewen ei ipwe iputa ipom sus. Pwe esisinnen met? Amonnota. Wewen, aiti ngenikich pwe kewe chok ir mi pwe sus non ei prepare for marching, ir chok chon monnota ngeni an Jises ei niwin sefan. Ifa usun aipwe tongeni sinei pwe, ifa usun aipwe sinei pwe ngang emon mi pwe iputa sus? Fitikoko, wa, metekiteki no mokuren, we pwe chok nonno sus iteiten ran. Annutu mongo nono chok sus. Tutu mongo nono chok sus, pwata fis fansoun ua missini. Is that what you mean? Pwe sus e tell us a sign or ew esisinnen prepare to go. Amen? We prepare to angei Jesus, nge iei a pwan prepare to ipwe iputa sus. So how do I know that ngang emon ua ipwe iputa sus pwe ua monnota pwe upwe ne no non ewe neni mi pin? Let's go to book of Ephesians chapter 6. Pwe ne chok muttirano. Pwapwa tori ne mi kunok. Go chapter 6, Ephesus. I think verse 15. Let's go read there. Ifa usun ai upwe sinei pwe ngang emon ua ipwe iputa ipwe sus, ua monnota ngeni ai upwe ne march out of this world? A apasa, Nge oupwe ipwe sus usun monnota ngeni ami oupwe aronga ewe porausen manau mi wor kinamwe non. Mi fen? Kinamwe. Ina esisinnen om kopwe sinei pwe en emon ka ipwe iputa ei sus Paipen e kapas usun. Met ewe sus a symbolize-ini? Kinamwe, kinamwe, kinamwe. This is the meaning. Ese kemenu emon chon souneng. Ese tongeni tufich emon souneng epwe ta non nang nge uren riaffou, uren aurek, uren nuokus, uren noninen, uren pekus, uren fotekini aramas. Hallelujah. Ese tongeni pwe emon neir epwe tongeni no. Ekkewe chok ir mi fen? Kinamwe. Kinamwe. Amen. They are free seni mettoch meinisin. Imagine. Epwe menni nein kewe fonuochu me konien foufou? Chukuram. Sotin pwan ena me won anen chukuram kesap ne chori. Ika kese ekiek seni nepoputan tori nesoponon ekiek, ekiek, ekiek chok. Wesor epwe ekiekita non nang. A? Esor epwe ekiek, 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 ekiekita. Esor epwe ekiek non nang. Pwe meinisin they filled with joy and peace. Amen. And that's one of the fruit of the Spirit of God. Joy. Om kopwe sinei pwe en emon ka eani Ngun mi Fel non man, epwe wor kinamwe non en. Aramas ra osukosukok, en mi kinamwe. Ka metek ren ar fetikuk, nge pin ngasangasom mi kinamwe. Pwata? Pwe ewe Samonun kinamwe mi nonnom non. Ina chok usun ach sipwe sinei. Ina usun om kopwe sinei, ina usun ai upwe sinei pwe ngang emon ua monnota. A wor rei kinamwe. Ra ngusiti ngusita, ra mesengau mesengauti mesengauta, ra pou, chukau chukano ngawer. An kinamwe, I don't care. Pwan usun chok kana chon mangau tori ikenai, I don't care. Hallelujah. I have the peace in me. Hallelujah. Ina sinin an emon epwe sinei pwe a monnota, epwe wor ren kinamwe. So, When Jises a manausefanita, nupwen Jises a manausefanita seni mano, a feito ren noun kewe chon kaeo non ewe rum, met Paipen a aiti ngenikich non puken Ioanes sopun 19 ngeni 20. Paipen era Jises a angasiratiw rer Ngunun Kot. Mwirin met a apasa? Oupwe omusano tipisin pwimi kewe. Pwata? Pwe Sememi non nang epwe pwan omusano tipisin. Ina ena kinamwe non manauach. Esor iei sipwe chuen fotekini. Esor iei sipwe chuen isoni non manauach. Esor iei sipwe chuen oputa. Pwe pwata me chon Israel resap tou fan ar ningeringer, nge ir uputiw non slave, mwichimwich nepwin neran. Nge pwata resap tou fan? Ami mi kuna, met ua kuna. Ika pwata resap tou fan ar uruno akkounu chok me tek non ngasangaser. Iei ewe a pwonin wichingaw, ewe mi fat pwe ina i chok ewe mwan epwe senepach non mokuren ekkewe aramasen Israel. Iei ekkewe re kon eriaffou ekkewe aramasen non Israel, ikkena ir ekkewe chon Israel repwe fotekini non manauer. Iei ewe pwon pwe a apasa nge ipwe poputa. Oupwe mongo. Ena mongon Passover. Nge epwe emon me emon neimi epwe ipoipotas. Oupwe mongo fan met? Kinamwe. Ika pwe en emon ka wesewesen ani Jises pwe Samon non manauom, met epwe fis non en? Kinamwe. So chon kinamwe meinisin ikkena ir repwe fiti Jises. Amen. Ua erenikemi fan chommong pwe ru chok tipis, sokkun tipis, a tongeni emweni fochen emon aramas epwe tou mweneno chok non hell. Ewin, u ngeni the Spirit of God. Achouno ika u ngeni. Sap achouno pwe u ngeni. Blasphemy against the Spirit of God. Ifa usun na, met wewen na? Nupwen kapasen Kot a tou ngonuk, nge a wenewen ngonuk won ewe sokkun tipis en mi nonnom non, nge ewe kapas a uronuk, ika Kot a uronuk non an we kapas nge a iar seni om tipis, nge ka chok u pochokununo, ka chok afouno netipom non om u chok ngeni ewe kapasen Kot pwe kese mochen fangetani om tipis me om u ngeni Kot non manauom, ina i u ngeni Ngun mi Fel. Nengeni me an Kot umoumoch ngenikich. Sa tewin, sa mefi kapasen Kot non en tekian, Kot a era sipwe repent, sise repent. Sa no, sa pwan niwinito fan, sa pwan rongorong kapasen Kot, ach we mefi kapasen Kot, iwe chok koturutiwen. Pwe wewen nge sipwe chok u ngeni Ngun mi Fel iteitan. Etiwetiw tori an you reach the lowest. Iei kapasen Kot a tou ngonuk a fis pwe om choro ikenai. Wewen, there is no more hope in life. Ina usun chommong chon u ngeni Ngun mi Fel. Ina i ena tipis a tongeni wenewenenong chok emon aramas non fochonong non ewe kapichan Kot. Oruan tipis mi affat non ekkei wokisin iei Jises a apasa ngeni, ouse pichano tipisin pwimi, Sememi non nang epwe fet? Esap fet? Esap pwan omusano tipis. Ina ena oruan. Ina popun mo kopwe sen man of God, a powerful man of God. Ena anointing, en mi wesen fori tufichin Kot me ningen Kot nge emon aramas en mi fotekeni. I am so sorry. I am sorry. Kese tongeni kopwe no non nang. Pun ekkewe chok ir repwe choni marching, ekkewe ir mi fet? Ani Jises Samon me ekkewe ir mi kinamwe non manauer. Ika pwe mi wor om osochou, ika pwe mi wor om song, ika mi wor om fotek, start prepare to epichano meinisin. Amen? Forgive them in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Saingonon wokisin 13. Third preparation, aunungatin monnatan ach sipwe ne tou seni ei fonufan. A apasa non na wokisin 13. Amen. Ina chok ena uniform sia tongeni, Kot a tongeni esinna kich. Met epwe fis, epwe impwang ewe chan Jises wom. Kopwe esisinino, finifinino ren ewe chan Jises. What do you mean? Met wewen na esisin? Wewen kopwe tokotokota chok cha won iteiten ran? No. You have to believe in the work of Jesus Christ. Kopwe nuku met Jises e fori me won ewe irapenges. That's it. That's the key. Pwe ena cha e fis nupwen a fis ewe angangen achacha me won ewe irapenges. Ika emon aramas a nuku meinisin met Jises e fori, non an nuku pwe Jises i ewe Noun Kot. Ika ka nuku pwe Jises e feitiw fonufan fan iten kich chon tipis me anumamau meinisin. Ika ka pwan nuku ei, nge ka pwan nuku pwe Jises a tonong ekkewe ninni, ururun pwe ninnich meinisin. Ika ka pwan nuku ei, aunungatin ika ka pwan nuku pwe Jises e tota won ewe iran tipis pwe fan itom me fan itei. Ika ka nuku ei, ka pwan nuku pwe Jises a pwan mano won ewe iran tipis pwe fan itom me fan itei. Ika ka pwan nuku ei, ka pwan nuku pwe Jises a mano tonong non peias, mwirin unungat ran a manausefan feitana. Ika ka nuku ekkei meinisin, en emon kopwe eani ewe manau esemuch. Ina wewen ewe cha epwe esisin. Ina ewe cha sipwe en me esisinna ngenikich. So how I do that daily? Iteiten om iotek esap much om apply the blood of Jesus on you. Iwe, met sipwe tongeni kaeo seni ei chan Jises? What is the value of the blood of Jesus? Met auchean ewe chan Jises? Met a tongeni fori ewe chan Jises? Ewin, kopwe sinei value chan Jises, pwe chan ewe Kot mi pin. Pwe chan Sam e kan no ia? Non noun meinisin. Amen? Wewen pwe chan Jises chan Kot. Chan ewe Kot mi pin non nang. Iwe iei chok ei cha Kot e pwisin esinna ia a nonnom ia. Iwe, ika pwe sipwe ekis nennengeni, epwe pwan wor time minne ach sipwe kaeo ei wokisin. Non nan puken Ipru a aiti ngenikich pwe Jises a tonong non ewe neni mi unusen pin, ese chunanong chan kou me kuch ika sip, nge pwisin chunanong chan we. Iei met en mi sinei, ika met? Pwe ina met Ipru a apasa. And my question is, how do we collect this blood? Ifa usun an a tongeni pwisin niwintonong fan chan? En mi sinei pwe kawet, nge inete pwan somini chan kawet. Hallelujah. Inete a fis ei. A aiti ngenikich pwe pwisin i ewe Kot Sam mi ioni every drop chan Jises meinisin. Ngunun Kot mi ioni meinisin, mi collectini ekkewe meinisin cha mi pisukuno seni Jises. Pun iei usun auchean ewe cha, pwe chan ewe Kot mi pin. Iwe ena cha ikenai mi chuen kapas fan itom me fan itei. Mi chuen kakapas ngeni Kot fan iten tipisich kewe meinisin. Ina pwata pwe a apasa non puken Ipru, era fan eu chok nge a fet anaf ngeni fansoun meinisin. Ei wor chan Cain, chan Abel. A? Non an kakkapas ngeni, kokkota ngeni Kot, pun i an ikewe ie mano ia, nge Abel ei. Abel, e aiti ngenikich pwe cha mi wor manau non. Iwe iei wor chan aramas mi wor manau non, nge epwe ne fen ifan me chan Jises ei fan itom. Amen. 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 Iwe ina value en ei cha, mi wesen auchea me ren Kot. Pwe iteiten drop ia Jises e pur me ia mi collecteni seni non ewe neni, tou won ewe an, nofocheta won ewe chuk Kolkota, meinisin ekkewe cha mi pupuno mi collected me ren Kot. Pun Kot mi aucheani pwisin chan. Iwe ina popun pwe mi wor ei ekiek upwe mochen upwe urenuk pwe a wor chon afanafan ikenai ra separate-ini ei mettoch. Ra era pwe sap ewe cha pwe ewe irapenges. Oh my goodness. Met epwe fori ewe irapenges? Nge ewe irapenges part of a redemption. Ewe irapenges masouen ei angangen achacha. Pwe epwe affat pwe ewe irapenges fan iten chok kewe mi tipis me anumamau. Iwe Jises e tota won pwe e represent-ini kich meinisin. E angei neniach ewe. Iwe ina pwata sise tongeni aimus feseni ewe cha me ewe irapenges. Pwe ewe irapenges pwan masouen ei angangen omusomus an Kot non Noun we Akanaemon Jises Kraist. Iwe sap aimu feseni, esap ewe irapenges chok minne a omusano tipisich. Pwe ewe irapenges pwan masouen ewe angangen omusomus. Ewe chan Jises ina i ena e omusano tipisich. Kich aramas tipis non ei fonufan. Iwe ami kana oua fen sukunun ewe irapenges, oua tura ewe cha pwe ewe irapenges e omusano tipis, that is so very wrong. Pwe epwe fet ewe much ngeni tipisich aramas? Ese pung. Non ei saingonon annea, non ach ei kaeo ikenai, met sipwe fori ika pwe sia angei ewe cha nge sa pwonu ngenikich, sa esisinna ngenikich? Met Paipen a aiti ngenikich fan iten ewe cha? Ipru sopun 10. Ka tongeni anneani meinisin kana wokisin, ka pwe chok anneani wokisin 19. 19 a apasa non na sopun 10, a apasa iei minne, ami pwii kana, esap fokkun wor och minne epwe epetikich ach sipwe tonong non ewe neni mi unusen pin ren chan Jises. Amen? Sor, met epwe tongeni epetikich ika pwe en me ngang si mi esisin? Kich mi finifinino non ewe chan Jises. Pun iei ewe an mi fo, a fochofocheno, a tongeni emwenano emon aramas tipis pwe epwe tongeni fochofocheno non ewe neni mi unusen pin o arap ngeni ewe Kot mi pin ren chok ewe chan Jises Kraist. Only through the blood of Jesus Christ. Iwe iei ewe an mi fo, a tongeni emwenukonong om kopwe focheno ren ewe Kot mi pin. Ewe chan Jises Kraist. Iei met epwe asenipa ngeni, pwan iei met epwe for ngeni emon aramas tipis mi nuku o apply ewe chan Jises non met Jises mi fori fan itan me won ewe irapenges. I emon epwe tongeni tonong o arap ngeni ewe Kot mi pin non nang non ranin manauan. Only through the blood of Jesus Christ. Iwe iei met sia tongeni sipwe wato ngenikich anongonong won ach ei kaeo non ei March, I mean, November. Ach kapasen feioch non ei maram November, prepare for marching. Monneta ach sipwe ne karis, ika monneta ngeni karis. Monneta ngeni marching iei. Iwe ifa usun an emon epwe monneta non ei November? Epwe angei Jises pwe an Samon. Don't be a part of mwichefen, pesan met kopwe fori ren mwichefen. Angei Jises, fotukanong, pachenong non manauom, pun i chon nemenem non manauom. Ika ese chiwen no fis pwe pwonueta mochenong, pwapwam, fofforung non ei fonufan, a esisinata pwe en emon ka ngeni Jises meinisin non manauom. Nge ika en mi chiwen chok fori mochenum kana, pwapwam kana, om kana pung me nemenem, ese wor om mwir me won Kot non ranin manauom, kese mwo ani Jises non manauom. Iwe iei anukunuk, kapasen preparation ngenikich, kapasen amonnata ngenikich, ach sipwe ne mokut seni one place to another place. Only what? Through Jesus Christ. Angei Jises, pachenong pwe Jises epwe Samonun non manauom. Oruan, ipweiputa, poum Sus. Met ewe ipweiputa, met ewe wewen, monnota. A pwarata pwe en kopwe neno ia. You're going home. Iwe nge ifa usun ach ipweiputa usun ei manau? Met kopwe fori? Kinamwe. Meinisin om pekus, osochou, riaffou, fotek, mi nonnom non manauom, angei meinisin, oturata won Jises. Atou me non en, free-nuk non om fang manauom pwe a ngeni Jises. Kesap chok ani Jises nge mi nonnom non weires me riaffou, pwe ese pung om ani Jises. Nengeni an Jises ei angang fan itach meinisin non an omusano tipisich, an mano fan itach me won an we irapenges. Met e fori nesoponon ewe? Nupwen an ei tuta won ewe irapenges, Paipen a aiti ngenikich pwe ra angasita, angasita, it is finished. A wesino. Ena rotting a mano. My question, met ena a wesino? Ach kei osochou non ach ne sinei turuf ach monun asor. Non Jises Kraist a wor ngaseno me kinamwe non. Iwe ina ena neni emon me emon kich sipwe poputa me non. Ika ka wesewesen emon souneng kopwe poputa won kinamwe akkom. Nengeni ika kese kinamwe ina kopwe tonong non ei angang uranong om kana osochou. Ese pung manauom won angang. Chon Israel meinisin rese tikeri ewe fonuen pwon. Pwata? Pwe ir mi pwan uranong ar kei osochou meinisin non ar tou seni fonuen Isip. So peace be with you. Kinamwe epwe nonnom remi meinisin non iten Jises. Saingonon kopwe nuku an Jises angang fan itom. Ei mochen Kot, ei cha e pisukuna fan itach, fan iten chok aramas tipis. Ika pwe en ka era pwe kese tipis, ese wor om osukosuk me kottongau, ei moch esap fan itom. Pwe ei moch fan iten chok ekkewe aramas tipis meinisin. Ngang emon chon nitowechan Jises. Epwe puputiw woi, epwe finitiei, pwauniei, pun ngang upwe kuna ai pin, ai pung, ai museno, me ai pichino me mwen mesen ewe Kot mi pin non. What about you? Met mefiom ikenai? Do you want to get ready? En mi mochen pwe kopwe monnota ngeni ei march? Ei ngingi ne prepare for marching, wewen nge sia chok asoso ena epwe ne tik, epwe ne pwe wesewesen. Esap wewen nge sipwe era, a monnota, no, that's not what it means. Usun nge era nge asoso no pwe sipwe ne sa. Nge era asoso no pwe sipwe ne tou. Amen? So I hope God would bless you for what en mi rongorong seni kapasen. Iei kapasen ei manau, move from one location to another location. So if your faith mi chuen messed up ren ekkana religious faith, move in the name of Jesus to the faith that for only Jesus himself. Amen? Iwe Kot epwe afeiochukich meinisin. Amen. Oua mochen pwe ei fansoun sipwe pwan me pwisin iotek. Met om finata non ei ran ikenai, ina met epwe esenipa ngonuk nupwen epwe fis ewe fansoun tou seni ei fonufan. Efiniom ina neniom. Om finata ina met epwe esenipa ngonuk non ei ran ikenai. Ikenai muu meinisin ra march ngeni ekkewe neni repwe feino ngeni. Ikenai ei muun Kot a pwan monneta ngeni ewe fansoun ar we king ar samon epwe ne niwin sefan. Iei popun pwisin en kopwe pwan amonnata, pwan pwisin en kopwe pwan finata met en ka finata non ei ran ikenai. Ngang upwe tingor ngeni ekkei chon kon repwe koni ewe kon ai tipis meinisin, nge emon me emon kich sipwe pwisin churi Kot non ach iotek. Epwe iei fansoun kon. Iwe iei sipwene tonong non tettenin ach kewe iotek. Sipwene pwan chok fan eu nine wau, fan itan nouch ei time a pwan sanger senikich. Iwe mwen sipwe tonong, ai upwe pwan wisefani ach kapongen ngenikemi meinisin mi mommot tori chiechiach mi pwan join ngenikich online, lon iten Jises epwe annim kich meinisin. Iwe sipwe pwan wato ru wokisin lon nouch Paipen pwe pwan emweni ekiekich lon ach sipwe pochokun me tipeeu fengen me iotek fan itan fonuach me aramasen fonuach Chuuk. A mak lon puken Jeremaia sopun 29, wokisin 11 ngeni ena wokisin 12. Iwe a apasa, pun ngang ua sinei minne ua ekieki ngenikemi, ua ekieki feiochumi nge esap feiengaumi, pwe upwe ngenikemi eu fansoun och me epinukunuk. Mwirin oupwe koriei, oupwe feito oupwe iotek ngeniei, nge ngang upwe auseningakemi. Kot epwe afeiochu ngenikich feiochun an ei kapas. Iwe kich sia uta fan iten ekkewe fonuen lon Northwest. Ekkewe fonuen lon Northwest a wor unungat kinikinin lon. Eu nomun Pafang, aruan nomun Wita, me aunungatin ewe nomun Pattu. Iwe fonuen lon nomun Pafang, Muruno, Ruo, Nomwin. Fonuen lon nomun Wita, Pisarach, Onami, Ono, Onoun, Mokur. Fonuen lon nomun Pattu, Ponnap, Tamatam, Ponowot, Ouk. Iwe ach sipwe iotek fan iten ekkei fonu tori aramasen ekkei fonu meinisin, sipwe sopweno met kich mi iotek fan itan. Aewin fan iten met ewe mi ngaw mi fori lon kinikinin, lon asepwanin, won punun, lon setin, ekkei fonuen lon Northwest meinisin. Iwe sipwe atai, sipwe kitirei meinisin minne an ewe mi ngaw angang, met mi foti lon ekkewe fonu, non ekkewe nonon fonu, me ekkewe kinikinin non ekkewe fonu minne ei mi ngaw mi nemonono. Iwe sipwe iotek pwe sipwe atai meinisin an pung me an namanam non iten Jises. Sipwe pwan iotek fan iten aramasen ekkei fonu meinisin seni monukon tori chinnap, ren sokkun samau mi tonong, pwan met sokkun ewe mi ngaw mi pwan fori non nonnomun emon me emon aramas. Sipwe pwan iotek pwe Kot epwe pwan release-ini meinisin me atai meinisin minne an. Sia weweiti nge ekkei ranin soponon a naf an ewe mi ngaw epwe chuen angang non emon me emon ika won fonuach. Iwe sipwe pochokun me iotek pwe sipwe atai meinisin minne an angang won fonuach tori aramasen fonuach meinisin. Sipwe pwan iotek, a sipwe pwan afeiochu me bless-inir meinisin fonu, sat, pun tori aramasen ekkei fonu meinisin. Ren met sokkun feioch minne en ka mochen kopwe pwan bless-ini ngenir, iwe sipwe pwan wanong non ach iotek non ei pwinin. Iwe iei met sipwe pwan iotek fan itan ekkei fonuen lon Northwest. Iwe, sipwe chok pwan tipeeu ngeni ach sipwe sopweno, pwan uwei ach kinisou, mwareiti Kot ren minne netipan mi popun a pwonueta ach angangan iotek non ei pwinin. Kinisou, mwareiti Kot ren meinisin. Napanapan iwe an manau, an pochokun mi chen sopweno non kich, iei popun kich meinisin, pachenong pwich me fefinach online, kich mi chen mefi ei pochokun me ei kinamwen Kot ngenikich non ei ran ikenai. Kinisou, mwareiti Kot. Ngang upwe pwan pwapwa pwe kapong ngenikich meinisin non iten ach we Samon Jises, epwe annim ami meinisin. Annim. Iwe ach uta, sia uta fan iten ach sipwe iotek fan iten fonuach kewe non Mochunok. Me mwen ach sipwe poputani ach angangen iotek, a wor ewe wokisin, ekkoch wokisin sia pwan amonnata pwe sipwe wato nefinach, Ekkewe wokisin a mak non puken Filipai sopun 4, wokisin 5 ngeni 7. A apasa, oupwe tipepwetete ngeni aramas meinisin, ach Samon a arapeto. Ousap noninen asini och mettoch, nge non ami osupwang meinisin oupwe iotek o tingor ngeni Kot pwe epwe anisikemi. Oupwe tingor fansoun meinisin fan kinisou. Iwe an Kot kinamwe mi tekia seni ach tongeni weweiti epwe tumunu nenukemi me ekiekimi non Kraist Jises. Amen. Iwe kinisou chapur ngeni kapasen Kot. Ach iotek, sipwe iotek fan iten fonuach kewe non Mochunok. Mochunok a wor unungat kinikinin non, Upper Mortlok, Mid Mortlok, me Lower Mortlok. Iwe Upper Mortlok a wor unungat fonu non, Nemo, Pisemwar, me Nosop. Mid Mortlok a wor ruanu fonu non, Namonuk, Ettan, Moch, me Kutu. Iwe ewe saingonon Mid Mortlok, o, ousano, Lower Mortlok, a wor pwan ruanu fonu non, To, Satawan, Oneop, me Nukunoch ika Nekinioch. Iwe sipwe sopweno me tipefengen meinisin me iotek fan iten fonuach kewe non Mochunok. Pun met ei sia weweiti an Setan mi sopweno me osukosuka ika fori non ekkewe sokkun asepwan me fonu me matau. Iwe sipwe iotek pun ekkei fansoun iwe Kot epwe atai non manamanen ewe Jises Kraist. Met mi pwan fori non ekkewe souemwen ika kinikinin aramas meinisin, iwe sipwe pwan tipefengen me iotek fan iten ir meinisin. Pun met an Setan mi pwan wanong pwe epwe atokkano ekiekir non wiser kei Kot mi awisa ngenir, iwe sipwe pwan tipefengen me iotek pwe Kot epwe pwan atai meinisin ne Setan mi osukosuka non emon me emon kei aramas. Iwe epwe iei met sipwe tipefengen me iotek fan itan. Kinisou chapur. Sipwe fen pwan sopwei ach kapasen pwarata ach kinisou mwareiti Semach Kot won nang ren manauach me feiochuch minne i mi sopweno ne fang ngenikich, mi chok fokkun sosofo ngenikich iteiten fansoun meinisin. Kinisou mwareiti Kot. Iwe sipwe pwan kapong ngeni emon me emon kich seni chon non ei nenian tori pwich me fefinach mi fitikich online non iten ach Samon Jises, iwe nepwin annim kich meinisin. Sia uta ikeia fan iten ewe kinikin namonas ach sipwe iotek fan iten. Me mwen sipwe soposopono, iwe a wor pwan ew wokisin, pwan mochen wato nefinach pun epwe pwan fis emwenin ach iotek. Ewe wokisin a mak non puken Ipru, Ipru 11, wokisin 6. A apasa, esap wor emon a tongeni apwapwai Kot are esap wor an nuku. Pun io a feito ren Kot epwe fokkun nuku pwe mi wor Kot. Nge epwe ngeni chokkewe mi kutta i niwinir. Amen. Kinisou ngeni kapasen Kot, Kot epwe pwan afeiochu an kapas ngenikich non ei pwinin. Ewe fonuen non Namoneas a wor ru kinikin non, Northern Namoneas, Southern Namoneas. Fonuen non Northern Namoneas, Wono, Fonoton, Pispaneu. Fonuen non Southern Namoneas, Tonoas, Etten, Fefen, Uman, Parem 630. Iwe sipwe pwan sopweno pochokun iotek fan iten ekkei fonuen non amoneas, pun minne an ewe mi ngaw a tot ngeni ika met ewe mi ngaw a fen wanong, pun epwe atai kiterei minne feiochun ekkei fonu meinisin non amoneas, iwe sipwe atai non iten Jises, sipwe atai, sipwe kiterei meinisin. Sipwe iotek fan iten witchcraft, pout, ei manauen magic, manauen nimanau, ika suicide mi fis non ekkei fonuen non amoneas, iwe sipwe atai, sipwe kiterei ren manamanen ewe iten Jises. Sipwe pwan sopweno ne iotek fan iten aramasen ekkei fonu, seni ekkewe nouwis, leaders non muun me namanam, ekkewe mokuren famini, ekkewe souemwenin cho me aterenges. Sipwe iotek fan iten ir meinisin, pun minne an Setan mi pwan wanong non ir pwe epwe afisata osukosuk ika sopongauen ekkewe fonu, aramas, famini, aterenges me cho, iwe sipwe pwan atai, sipwe kiterei non manamanen iten Jises. Iwe sipwe pwan sopweno me iotek fan iten ekkei fonuen non amoneas, non ukukun met ach weweiti, pun mi need an Kot epwe afeiochu seni non asepwanin, non setin, tori punun me aramasen ekkei fonu meinisin. Kinisou chapur. Iwe sipwe pwan sopwei kewe kapasen kinisou. Kinisou mwareiti Kot ren ei fansoun a pwan mut ngenikich pun sipwe pwan tufichin uta non ei nenian. Kinisou pun seni chok an umoumoch me an tong ngenikich, iwe iei popun sia pwan tufichin ach sipwe uta non ei kunokun. Sipwe pwan aucheani ach sipwe pwan uwei ach kapong ngenikemi meinisin pwipwich me fefinach mei nonnom non ei nenian tori ami kana mei pwan fifitikich me tune in. Ach kapong ngenikemi meinisin non iten Jises, nepwong annim ami meinisin. Iwe sipwe anneani ewe wokisin. Ewe wokisin iwe a mak non puken Jeremaia, sopun 7 wokisin 3. A apasa, iei anon ewe Samon mi unusen manaman, ewe Koten Israel. Oupwe siwini manauemi me ami kewe foffor, pwe upwe mut ngenikemi pwe oupwe nonnom non ei neni. Kot epwe efeiochu anen a fos ngenikich non ei pwinin. Iwe ach uta non ei nenian, iwe sipwe iotek fan iten kewe fonu ika ewe kinikin non Faichuk. Non ei kinikin non Faichuk a wor unungat kinikin non, Nomwin Sefo, Toneisom me Pipio. Fonuen non Nomwin Sefo, Ot, Utot, Fanapanges, Ramanom. Toneisom a wor fitu kinikinin sop ika neni me non ei fonu non Toneisom. Wonik, Munien, Faro, Nechocho, Winifei, Foson, Foupa, Foup, Chukienu, me Wichukuno. Pipio a wor unungat fonu non, Pwene, Pata, me Onei. Iwe sipwe tipeeu fengen me iotek fan iten minne met Setan mei fori non kei kinikinin neni. Iei ikenai ika non kei fansoun, Iwe a watteno ai angangen nimanau ngeni aramas ese nifinifin. Ese pwan chiwen nifinifin watte kukkun ei angangen nimanau Setan mei fori non kewe kinikinin aramas a watteno. Iwe sipwe iotek pun kich meinisin sipwe tipefengen me atai meinisin minne met manamanen an Setan ekiek me kokkot non kei sokkun aramas, mei pwan nounou kei sokkun aramas ar repwe forata kei sokkun ekiek me angang mei neoto seni ewe Setan me an kewe ngun mei ngaw meinisin. Sipwe pwan atai sokkun angangen rong, angangen pout, me kewe sokkun witchcraft me met sokkopaten rong meinisin Setan mei pwan nounou aramas ar repwe fori. Iwe sipwe atai meinisin, sipwe tipefengen pochokun me iotek faniten met Setan mei fori non ei kinikin non Faichuk. Nge upwe tingor ika en emon chon Faichuk, Nowin Sefo me Ton, Toneisom me Pipio, pochokun me iotek faniten fonuom. Pun en chok ke sinei met osukosuken fonuom, en chok ke sinei osukosuken neniom. Iwe sipwe pwan sopweno me iotek faniten met sokkun tufich, met sokkun feioch Kot epwe amonnata faniten ei kinikin non Faichuk. Iwe sipwe iotek pun Kot epwe sopweno me efeiochu eu me eu kei fonuen non ei kinikin non Faichuk. Kinisou. Let us all stand together in praying. Sipwe iotek iei. In Jesus' name. Hallelujah. In the name of Jesus. Lord, in Jesus. Kinisou, mwareiti Semem Kot mi unusen tekia. Lord, in the name of Jesus, ewe Samon mi king. Ua wato tingor ekkewe fonuen non Northwest meinisin. Am aisap sinei met mi fis non ekkewe fonu, nge en Kot ka sinei, ka kuna met mi fis. Am aipwe tingor fan met ewe mi ngaw chuen sopweno me fori non ekkewe fonu meinisin. Seni asepwanin non ekkewe fonu, setin non ekkewe fonu, tori fofforun seni ekkewe fonu non Northwest meinisin. Semei Kot, non iten Jises ua ngeni meinisin pwe atai meinisin minne a nom mi ngaw. Met mi chuen sopweno me wanong ekkewe fonu meinisin. Ua iotek non iten Jises pwe kopwe atai meinisin, tori meinisin. In Jesus' name. Ua pwan iotek pwe kopwe pwan nimeti meinisin seni won fonu, non sen. Epwe nini ewe chan Jises, epwe nimeti seni meinisin. Me ewe mi ngaw mi wanong mi fori non, epwe fis non ekkewe sokkun fonu meinisin. Meinisin, meinisin ua atai non iten Jises. In Jesus' name. Ua pwan iotek fan iten ekkewe sokkun sipwe mi wor non ekkewe fonu meinisin. Seni province, seni ach worth meinisin. Jises, ua iotek, kopwe atai meinisin, fingi meinisin, ar ngun meinisin, kopwe fiteri atai meinisin, o Kot, esap tongeni fich, esap tongeni fich, in Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Tou seni, tou seni, Jesus. Tou seni, Jesus' name. Tou seni, Jesus. Tou seni, tou seni, Jesus' name. An fonuen wano, an fonuen fanaman, an fonuen fonuen I claim the blood of Jesus. Holy Spirit, I claim the blood of Jesus. Let the consuming fire of the Holy Spirit, it will burn, it will burn, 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 Be free in Jesus' name. Get out now. Out, out. In the name of Jesus Christ. I command you to get In Jesus' mighty name, out of Malaysia, out of Malaysia now in the mighty name of Jesus. Tou seni pio, tou seni pwe, tou seni pata, tou seni ale, met en fori non kei kinikinin neni. Iei ua atai meinisin, ua kitanei meinisin. Ua osuk ngenikemi meinisin non iten Jises. Tou seni nang chok. Tou seni non setin chok. Tou seni non pwunun chok. Tou seni non setin chok. Tou seni non kianen chok. Right now, leave, leave, leave. Tou seni semenin, konukan meinisin, non iten Jises, non iten Jises, tou seni, tou seni, tou seni. Iei ua atai, ua kitanei, ua ponu meinisin ami nemenem, ami pochokun, me tou seni non Jises, tou seni. In Jesus' mighty name. The spirit of sickness. Kewe ngunun makkeai meinisin, ua atai meinisin ami pung, ami nemenem, ami pochokun, ami manaman, non iten Jises. Ngunun suker, ngunun feitacha, ngunun cancer, me meinisin met, non iten Jises, tou seni meinisin. Tou seni, tou seni, tou seni, non iten Jises. In the mighty name of Jesus. Yes. Bless them. Bless them in the mighty name of Jesus. Let them prosper. Epwe winiti kinapen non iten Jises. Met me kakata me winiti kakata. Bless them in the mighty name of Jesus Christ. Met me winiti osupwang epwe winiti tufich non iten Jises. In Jesus' mighty name. Aua iotek ewe blessing, ewe blessing, seni Northwest, Northern, bless them. Father, in the name of Jesus, they are both provider, they are both protector. I pray in the name of Jesus, bless them, Lord, in the name of Jesus. Bless them, bless them, bless them in the name of Jesus. Bless them all. Bless their education. Bless the Holy Spirit. Bless them, bless them. Our transformation, bless them. In the name of Jesus. Your police station, public works, agriculture. Bless them, bless them, bless them. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Congress, my family, Bless them. Bless them. Bless them, oh Lord, in Jesus' mighty name. Protect them, O Lord. Guide them, O Lord. Bless them in the name of Jesus Christ. I pray over them in Jesus' mighty name. Pwe kopwe awora ngeni met esor. Kopwe afeiochu ngeni ar osupwang. Lord, bless them, bless them, O Lord. Bless them, Father, in the name of Jesus. Bless. Yes. In the name of Jesus Christ, I pray. Non manamanen ewe Jises. Non manamanen ewe Jises. Non manamanen ewe Jises. Ua iotek fan iten ewe POA. Eni mi connected, eni mi nom non POA. right now. Hear my voice. Ena ke nung non pioing. Pwe fan iten ke nung ngeni semom. Ke nung ngeni inom. Ke nung ngeni pwium. Ke nung ngeni fefinom. Ke nung ngeni noum. Right now, atamiti won. Atamiti won. Atamiti won. Atamiti won now. I'm gonna call the Spirit of God epwe atamiti won right now. Atamiti, atamiti. Apasa Jesus. Say, Jesus. I invite you in my family. Come, Jesus. Non iten Jesus Christ. By the name of Jesus Christ, I rebuke that sickness out of him now. Out of her now. In the name of Jesus Christ. Ena disease. Ena diabetes. Ena high blood pressure. In the name of Jesus Christ, I command you now to leave. Get out. Tou seni mesoron pung me nemenem. Ena ngunun matter. Ena ngunun metek. You spirit of infirmity, I bind you and I command you now, right now, in the name of Jesus. Right now, get out now. Now, now, get out and leave that body now. Mesoron pung, tou seni, tou seni, tou seni, tou seni, tou seni, tou seni. Ena stomach problem. Ena heart problem. Ena kidney problem. Ena back problem. Ena leg problem. I bind that spirit right now. In the name of Jesus Christ. And I command it out of you now. Leave and get out of him now. Get out of her now. Go! In the name of Jesus Christ. And I ask you, Holy Spirit, to touch, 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 touch. Attapa iei. The Spirit of God is touching it. Attapa iei. Touch. Attapa iei. Non manamanen ewe Jises oupwe ne apwangapwang epwe wesino. Non manamanen iten Jises oupwe ne metek epwe wesino kopwe kinamwe. Non manamanen ewe Jises oupwe ne asama kopwe chikar. Oupwe ne asama iei epwe koukoura chok iei. Epwe remove iei. In the mighty name of Jesus Christ, I rebuke that sickness out of you now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Holy Spirit, touch. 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 Attapa, attapa, attapa nani. Attapa nani. I claim the blood of Jesus. Ewe chan Jises epwe ninitu non tukun me kunan, non mesan, non seingan, non poten, non awan, non chienan, tonong non kefetin inisin meinisin. Met ena forata na sapa iei. Ewe chan Jises epwe nimeti. Ewe chan Jises epwe atou. Ewe chan Jises epwe kutere. Ewe chan Jises epwe katou. Ewe chan Jises epwe remove-ini. Ewe chan Jises epwe cleanse. Ewe chan Jises epwe wash it. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Tou seni mokuran. Tou seni non mesan. Tou seni non seningan. Tou seni non poten. Tou seni non awan. Tou seni non chienan. Tou seni non lungs. Tou seni non mwanin. Tou seni wan. Tou seni non seningan. Tou seni wan afaran. Tou seni non lungs. Tou seni ngasangasan. Tou seni non liver. Tou seni non stomach. Tou seni pechen right now. Go out of him now. Go out of her now. And go into the deep in the mighty name of Jesus Christ. Non manamanen ewe Jises, by the power of His Spirit. Holy Spirit, I pray to touch. Touch everybody now. Touch. Touch them. Touch them. Touch them. Touch them. Touch them. Touch her. Touch them. That pain is out of your hand. Atou seni popuna. In the name of Jesus, touch. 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 Ena matter a wesewesen right now is leaving you. In the name of Jesus. Touch. Holy Spirit, touch. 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 That pain is out of you. Ena matter a tou iei chok. A remove. A remove. A remove. A remove sonuk. Ena pwipwi, mwiemi. Hard breathing. Ena mi weires ngasangasong iei. Somebody, you are free. I ask the Spirit of God to go inside you now. Epwe suki met mi kesip. Hallelujah. In the name of Jesus. Epwe apichano met mi fotekeni. Tamarine, you are free. Epwe amokutukutu met mi apwangapwang. Tamarine, you are free in Jesus' name. Meinisin repwe remove now in the name of Jesus. In the name of Jesus, get out, get out, get out, get out, get out. Tou seni, tou seni non inisin. I command you to go to the deep now, never come back. Non iten Jesus. Touch your leg now. Atara pechem, nan mi metek pechem. In the name of Jesus, I remove that pain out of your leg now. In Jesus' mighty name, I command that spirit of pain out of your legs now. In Jesus' mighty name, get out. Tou metek. In Jesus' mighty name. Wait. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ekino mena. Ami kei meinisin mi wor noumi ami samau. Amochu, kopwe amochu iei. And I'm gonna ask Holy Spirit to touch you now. Amochu. Say, Jesus. Say, Jesus, ua wanong neiei non om we presence. Pwe met a osukosuk iei, en chok Jises ka tongeni fori. Esap doctor pwe en chok Jises Kraist. Ewe ena mi kusun cha me non pwotin nomunan. Ena kere ese chiwen numon enen nepwin. Ena mi wiwi ngasangas mi tori ei matter. In the mighty name of Jesus Christ, the name that is above all name, I rebuke that sickness out of your baby right now. Out! Get out now! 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 In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Ena ngiau, ena mor, ena mwiemwi. Get out now. You spirit of infirmity, I command you now out of that baby. Ena bleeding epwe stop right now. Ena dizziness epwe stop right now. Ena diarrhea epwe stop right now. Ena coughing epwe stop right now. Ena pain epwe stop right now. I command you in the name of Jesus. Pwe soran pung me nemenem. Hallelujah. Tou seni, tou seni, tou seni, tou seni. Tou seni, tou seni, tou seni. Tou seni, tou seni, tou seni. Bring that baby. Come. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Stop that bleeding already. Holy Spirit, in Jesus' mighty name, come. Talk to him. Ask him. In the name of Jesus. I'm gonna continue pray. Fan itemi meinisin. All you gotta do, just put your hands to the screen. And this presence of God, through His Spirit, will touch you. So receive it and open your heart and claim it now. Say, "I receive your touch, Holy Spirit." In the name of Jesus. Ei samau, me an samau, me ar samau. Non iten Jises ua u ngeni samau iei. Pwe epwe tou seni, epwe tou seni me non imwom, epwe tou seni om family. Right now, right now. Leave the family right now. You sickness, get out. Every sickness, every sickness. Tou, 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 tou. Tou seni, tou seni. Go into the deep. In the name of Jesus, I break it. I break it. I break it. I cancel it in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. If you are healed, stand up now and start moving. Say hallelujah in your home. Start moving your body. Say, "I am free. I am healed." In the mighty name of Jesus Christ. Ami kewe mi dialysis, I bind that spirit of dialysis right now in Jesus' mighty name. Era pwe blood mi low to 654. In Jesus' mighty name, I raise it up. Hallelujah. In the name of Jesus. I agree. Epwe cha, epwe masouta, iei, epwe nonota, pwe ewe chan Jises epwe pupunu fan itach meinisin. Epwe nonota iei, epwe nonota iei to 7%, 8%, 9%, 10%, 11%, 12%, and be normal in the mighty name of Jesus, my Lord. Oh, glory in the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus, I bring healing to you now. Amen. Receive your healing. You are free. Free from that matter. Free from that pain. Right now, in the mighty name of Jesus. Believe it and you will receive it. In Jesus' mighty Lord, I pray. Hallelujah, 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 hallelujah. Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Move, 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 move. Oh, your baby. What happened? I rebuke you now. Get out, you infirmity. Get out of her body now. Leave now. In the name of Jesus Christ. I agree. You have nowhere to go but back to where you belong in the name of Jesus. In the name of Jesus, get out of that lady. Out in Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Holy Spirit, just loose. Touch. Touch. In Jesus' name. Every family, every generational spirit, in the mighty name of Jesus. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Receive in Jesus' name. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Did you, en mi puki noum na, en mi amwochu noum na, en ewe mi cha non potin noum na, mi chok tou cha. En ewe mi kot chok noum na, en mi puki, en mi fori ei. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Matter meinisin, oupwe apasa matter. Matter. Non iten Jises. Non iten Jises. Ua annuk ngonuk chok iei. Tou seni ei. Tou seni imwei. Tou seni ei famini. Pwe kese ketiw. Ese wor om pung. Ese wor om nemenem. Pwe Jises chok. Non iten Jises. Ua iotek. Amen. Hallelujah. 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 Ekkewe chon metek, where are you? I want to see your face. No, no, not your face. You're coming. Where are you, metek? Metekitek. In Jesus' name. The one that you've been praying for, your brother or your uncle, iso, invite Jesus into his life. Hallelujah. And you will see amazing things that God will bring into his body. Glory, glory, glory. Jesus is the only cure for every sickness and problem in life. Yes. Only Jesus. Only Jesus. Yes. Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. Where are those metekitek? How come they never something? You still metek? Ngang use mochen oupwe afona, you still have that sickness. Because that's not me. I really hate the devil, and I'm gonna go after the devil. Amen. I don't allow sickness in my presence. Because this God is a omnipotent, omnipresent. This God inside me is the creator that create heaven and earth. Ese tongeni epwe nikitano emon. Where are you? Okay, you mefi metekin pochokum. Put your hands where that pain is. Say, "Jesus, I command this pain out of my leg right now. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Stand up now. Move. In the name of Jesus, you are free. In the name of Jesus, you are free. In the name of Jesus, you are free." Where are you? Did you move? You don't need to talk too much. He knows everything. Your faith only matters. Where are you? In the name of Jesus. In the name of Jesus, move your body. I move. I move. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. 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 We are marching now. In the name of Jesus. Say, "I'm healed. I'm free." In the name of Jesus. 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 Of course, she's healed because Jesus loves you so much. It's not us, it's Jesus. In Jesus' name, it's moving now. It's moving. Move your leg. Move your leg. Kick that devil out of your leg. Amen. In the name of Jesus. Remove it out of your leg. In the name of Jesus. That spirit of pain. I command it out of it, out of it. Atou senuk, atou senuk, atou senuk, atou senuk, atou senuk, atou senuk, atou senuk. Leave the body, leave the legs, leave the legs. In Jesus' mighty name. Yes. Non iten Jesus. Non iten Jesus. Non iten Jesus. Where are you? You still there? In the name of Jesus. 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 That leg is too much up and down. You work, you mwokutukut for no reason. Ke mwokutukut pechokona ren och mettoch ke apwapwa na flesh in you. That leg is not for you. That leg is for Jesus. Amen. He's gonna use you to travel to all the places to preach the gospel. He didn't give you that leg for you to fulfill your will and your friend will. Amen. Where are you? You still there? Is that pain still in you? In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name, what do you mean, amen, amen? I didn't say, tell me amen, amen. I want to see that pain because I don't like pain in my brothers. I don't like pain. Amen. How are you? How's that pain? Usun na metek. In Jesus' name. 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 In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Where are you? Where are you? Where are you? In Jesus' mighty name. Ese chiwen, know what? Tell the whole world, there is one doctor, his name is Jesus. He just healed my leg in 1 second. I don't need to go wait for my appointment to go next to another appointment. Jesus is right here. Only 1 second, he can heal you. Amen. Yeah, amen. Yes. Amen. That's my Jesus. That is my Jesus. That's what he do. He always love us and he always care about us. Hallelujah. See, when you go doctor, they will say, okay, a osukosuken, a osukosuken, kopwe monien, kopwe monien. Waste time. Jesus love you. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Iei ne sopwonon ach online prayer pwe aua. We really disobey Holy Spirit. Iei pwe aua repent. Pwan en, no, en ono nge aua repent pwe aua nunanu mi kunok. A kunok engon. Guys supposed to kunok, kunok tiu. That's disobedience to the Spirit of God. And we sorry, God. Sipwe close seni, sipwe mer meinisin. Semem non nang, kinisou ren nepwinei. Kinisou ren om kapas mi mor nefinem. Pun iei chok ewe manau, iei chok ewe pochokun, me iei chok ewe epinukunuk om kapas. Pun Paipen a aiti ngenikem pwe nang me fonufan me masouen meinisin a for ren om kapas. Iei ewe kapas aua for seni, manau seni, feioch seni. Pwan ewe kapas epwe pwan uweikemita o chufengenikem me ewe Samon Jises non nang ei fonufan o uweikeminong non ewe neni. I a amonnata fan item. Kinisou pwe a pwan feito, a pwan nonnom rem om we kapas. Wewen pwe en ka pwan nonnom nefinem ikenai pwe om kapas a pwan torikem. Pwe sopweno ne afeiochu meinisin mi nonnom non ei neni pwan tori mi tune in online. Bless them. Feiochu ngeni ren sokkun needs meinisin in spiritual life and physical, emotional, mental, and relationship. Bless them, bless them, bless them, bless them ngeni om we blessing. Ese wor nepopun, ese wor nemuchun. Pwe mi somosomono. Bless them meinisin. Pwe repwe kun chocho ngonuk, resap kun ngeni met an fonufan kei tipachem me angang, nge repwe kun ngonuk en ewe Kot popun manau. Afeiochur meinisin, meinisin ir mi tune in, meinisin ir mi nuku ei angangen online prayer. Sopweno ne bless them and protect them. Pwe esap chuen wor angangen ewe mi ngau, ewe chon sona, eketto pwe sosona mininni makkatai. Remove-ini, pwaunikemino meinisin. Ren itom ewe Kot Sam, Kot Nau, Kot Ngun mi Fel. Aipwe ne tou seni ei neni, emwenikem meinisin ngeni anen imwem, pwan sounikem non imwem kewe. Ren om chok present, pun om present chok minne a ngenikem kinamwe me feioch fansoun meinisin. Pwan ina chok usun meinisin mi fitikem online, sopweno ne bless them. Me afeiochu meinisin ir, pwe repwe wesewesen nuku pun en ewe Kot mi manau, ka rongorong ngenir, ka kuna ir, ka pwan nonnom renir. En ewe Kot mi napanap non nang, ua iotek fan iten Jises. Fan iten Jises noum we Anaemon, King am Chon Amanau. In Jesus' name I pray. And amen, amen, amen. Thank you. Nepwong annim ami meinisin. Kinisou chapur, sa tori.